Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa maulana Muhammadin Abil Qasimil Amin. Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid daraini amin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du. Faslun fi shalatil jama'ah. Wa hiya min khasaisi hazihil ummah. Kal jumu'ati wal idaini wal kusufaini wal istisqa'i. Para jamaah bini ataupun jamaah laki saq tiang hormati, maraq sekali atur tiang saq wiq kelemaq bahwa kelanjutan pembahasan fikih kaitan bengke sembahyang, ya, tengiring bahas tai kelemaq mangkin niki masalah hal-hal saq berkaitan bengke sembahyang berjamaah. Basen Imam Ibnu Hajar Al-Haitami, "Wa hiya min khasaisi hazihil ummah, kal jumu'ati wal idain, wal kusufaini wal istisqa." Sembahyang berjamaah saq lima waktu, langan laeq sembahyang saq kewajiban siq Deside Allah Ta'ala nike merupakan hal saq berbentuk khususiah. Cuma teperintah, cuma tesyariatan tipaq Nabi tiang pelungguh sami, sekaligus tipaq tiang pelungguh sami selaku umat beliau. Napi makna? Makna lamun nabi-nabi saq bejulu, termasuk umat-umat nabi saq bejulu, ndeq naraq tesyariatan, ya, jalani sembahyang secara berjamaah. Semenuan juaq laeq sembahyang Jumat, sembahyang dua hari raya, sembahyang dua gerhana, ataupun sembahyang sunat istisqa. Selapuq-lapuq nike cuma tekhususan laeq Nabi tiang pelungguh sami serta langan laeq tiang pelungguh sami sendiri selaku umat beliau. Napi penyebab ampuq maraq nike? Nike sebagai bukti bahwa Nabi tiang pelungguh sami, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nike merupakan nabi saq paling mulia, paling afdal lamun yaq tebandingan isiq nabi rasul saq lain. Sehingga wajar lamun beliau tejulukin atau tersebut aran Imamul Anbiya wal Mursalin. Pemimpin langan laiq para nabi ataupun para rasul. Semenuan juaq, nika sebagai bukti bahwa tiang pelungguh sami niki juaq adalah khairul ummah. Sebaik-baik umat tebandingan isiq umat-umat Nabi saq luan. Para jamaah senamian, sembahyang berjamaah nika lumba laloq isiq lueq kelebihan, lueq keutamaan, lamun yaq tebanding isiq sembahyang munfarid atau sembahyang mesaq. Nah, laguq fadilah atau kelebihan sembahyang berjamaah nika uleq teaq mauq ndeq maraq kegampang teaq balik lampaq gading, lampaq iman tiang sami. Nah, laguq uleq teaq iniq mauq fadilah saq lueq. Maraq sekali enten desaq yaq tetutut tecerita siq para ulama. Kan? Tiang sami perlu tejuluq ilmuan berembe caren dengan berjamaah saq sesuai bikin tuntunan agama. Nah, laguq lamun disebut fadilah, janoq jelap berarti istilah. Ndeq tiang pelungguh sami, bija jari bai baloq desaq kudi-kudin doang kadang anu pasih. Ya, sebut ruan kelebihan sembahyang berjamaah tebanding siq sembahyang mesaq. Nah, laguq maraq atur tiang saq baruq, saq yaq mauq fadilah nika ndeq gampang, ndeq jelap, ndeq murah. Napi kelebihan sembahyang berjamaah? Saq pertame, من مشى إلى صلاة المكتوبة في الجماعة. Sai-sai ulahan masjid, ulahan musalla, dalam rangka niaq jalani sembahyang berjamaah, langan laiq sembahyang saq lime waktu. فهي كحجة. Dengan nika yaq tepaicayan pahala, maraq pahalan dengan saq inggas karyayang ibadah haji. Kekelebihan pertame. Nah, nika laguq lamun ngiring jalani sembahyang fardu saq lime waktu. Berbeda fadilah kelebihan lamun sembahyang saq mun tekaryayang secara berjamaah nika sembahyang sunat. ومن مشى إلى صلاة التطوع. Lamun sekeq dengan ulahan masjid musalla dalam rangka saq yaq jalani sembahyang sunat secara berjamaah, فهي كعمرة نافلة. Paicayan pahala atau ganjaran isiq Allah Ta'ala, maraq pahalan dengan karyayang umrah sunat. Keruan kelebihan antara sembahyang fardu saq tejalani secara berjamaah dait sembahyang sunat saq mun tejalani secara berjamaah. Maraq enten sembahyang sunat Idul Fitri, Idul Adha, sembahyang sunat tarawih, ataupun sembahyang sunat-sunat saq lainan, saq memang dasar hukum kesunatan tekaryayang secara berjamaah. Nika pertame kelebihan. Saq kedue basen Nabi, "من صلى 40 يوما في جماعة." Sai-sai istiqamah karyayang sembahyang berjamaah, sembahyang saq lima waktu, selama 40 jelo. 40 jelo nike ndeq naraq taoq bolong, ndeq naraq taoq kosong. Oleq jelo pertame sampai jelo ke-40. Nah, dait dengan nike leq samping saq ndeq araq taoq kosong langan leq 40 jelo nike, yudrikut takbiratul ula. Mu tetep mauq jari makmum muwafiq. Artin tetep saq mauq iring takbiratul ihram imam. Lantaran lueq dengan saq lamun sembahyang, terutama sembahyang sunat tarawih. Di pengalaman tiang saq julu-juluan, kadang makmum nike sengajan antih imam selesai Fatihah, taoq nganjeng takbiratul ihram. Sengajan antih imam. Lebih-lebih saq beluan ayat entadah. Lelah laloq engkanoq saya langsung nganjeng mengiringi takbiratul ihram imam. Atau kadang leq akhir ayat taoq tures. Adeq saq ndeq susah baca Fatihah mae, keberusaha jari makmum masbuk. Kerugian nike lain. Nah, sangkaq sehingga tetamaq jari syarat. Lamun ndeq mele atau kayun, ya, paicayan fadilah berjamaah saq lueq. Apabila selama 40 jelo nike, di dalem tesaq jalani sembahyang berjamaah, adeq tesaq tetep jari makmum muwafiq, mauq iring takbiratul ihram imam. Napi jari upaq? Kataba lahu bara'atan. Dengan nike, ya, paicayan, ya, tetulis isiq Deside Allah Ta'ala, jari panjak saq bebas oleq due hal. Saq pertame, bara'atum minan nar, ya, tebebasan oleq api nerake eraq leq jelo kiamat. Saq kedue, wa bara'atum minan nifaq, ya, tebebasan oleq sifat munafik. Laguq nike nu berat syarat silaq 40 jelo beturut-turut. Ndeq kanggo yaq bolong sekeq pun. Kemudian harus te 40 jelo nike selamen sembahyang berjamaah, adeq temauq iringi takbiratul ihram imam. Para jamaah senamian. Sangkaq isiq beleq fadilah sembahyang berjamaah. Maraq sekali due hadis saq sampun tiang aturin pelungguh sami. Wa qad kana salafu yu'addunal fawaiti salatil jama'ah musibah. Ie penyebab lamun para sahabat Nabi saq lain, apabila luput, artine apabila leq sekeq waktu ndeq mauq karyayang sembahyang fardu secara berjamaah, ya'tadduna fawati salatil jamaah, fawati salatul jamaah musibah. Mun anggep sebagai musibah. Lamun ndeq mauq sekeq doang sembahyang fardu saq lime waktu. Mun anggep musibah. Sehingga saq terucap adalah kalimat istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sementara lamun tiang sami mangkin biasa-biasa bae. Mauq sembahyang berjamaah atau ndeq, ndeq naraq pengaruh ruen lamun laeq tiang pelungguh sami. Adapun lamun para sahabat Nabi ataupun para tabi'in nike, mun anggep sebagai musibah. Zohor ndeq mauq berjamaah, kalimat saq terucap, kalimat istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi. Napi penyebab? Siq beleq upaq maraq sekali aku tiang. Nah, sangkaq tersebut di dalam kitab I'anatut Talibin niki bahwa وقد وقع أن بعضهم خرج إلى حائط له. Araq sekeq langan laiq sahabat Nabi. Laiq sekeq waktu sugun oleq balen sendeqman asar, saq ulahan kebun kurma. Ketungkulan saq serioq ruan kurman saq lueq, saq nyengke laloq bekembang, araq saq wah bemotik, araq saq wah beleq buaq. Sehingga napi saq terjadi, lupaq waktu asar. Maka inget, فرجع وقد صلى الناس صلاة العصر. Maka tulak ternyata dengan baruq nggati bubar oleq masjid. Saq karyayang sembahyang asar secara berjamaah. Nah, ie saq nguh laloq. فقال إنا لله وإنا إليه راجعون. Sibah lain gaku seni injak. Ngin angen. Saq ndeq mauq gaweq sembahyang berjamaah bekeq batur maraq tadah seni. Suahan selesai baca kalimat istirja saq baruq, kemudian menempoh dengan saq baruq gati bubar sembahyang berjamaah. Napi basen te lainne pade selapuq basen. Suahan kumpul, ie taoq bebase dengan nike, "أشهدكم علي." Kamu pade jari saksi, terus. "أن حائطي على المسكين صدقة." Mulai jelo seni, kamu pade, side pade jari saksi. Kebun kurma ngebeke isin, selapuq yaq sedekahan jok fakir miskin. Kande sebab kesaq, nie kande sebab kelalo boyaq sambang kebun kurma kesenoq, ie penyebab kendeq mauq gaweq sembahyang asar secara berjamaah. Kira-kira, ya, nah, raq tiang pelungguh sami sama. Talet mako sampai 2 hektar. Kelaloq saq solah papat dua mako. Wah rata tepepunggen. Mukaring saya open dadar mula wah solah. Mun telampaq sendeqman asar, saq serioq serminan dua makun saq 2 hektar. Mun teketungkulan, makaq-makaq temantuk, ketuk uleq, jamaah leq masjid baruq nggati bubar. Kira-kira araq saq yaq bani bebase kene, "Demi Allah, side pade jari saksi. Gara-gara mako wah kelalo serep, muye sebab kendeq mauq sembahyang berjamaah, saksiang kenane siq side pade bahwe mako saq 2 hektar yaq sedekahang ojok fakir miskin." Insyaallah ndeq araq. Tapi penyebab ampun ndeq araq, karena tingkatan iman tiang pelungguh sami, ke iman para sahabat Nabi, ataupun para ulama-ulama saq bejulu nike jaoq berbeda. Nike sekeq riwayat. وفات عبد الله بن عمر رضي الله عنهما صلاة العشاء في الجماعة. Riwayat kedua. Abdullah, bijan siq Sayyidina Umar bin Khattab. Laeq sekeq malem luput karyayang sembahyang Isya secara berjamaah. Isiq tebus ediq, laeq enten saq ndeq mauq karyayang sembahyang Isya secara berjamaah. فصلى تلك الليلة حتى طلع الفجر. Abdullah niki Inggas magrib oleq engkaryayang sembahyang. Sembahyang Isya. Sembahyang saq lainan. Sebagai napi nika? Jabran lima fatahu min salatil isya fil jamaah. Sebagai penutup entarek ngediq. Ian tane anggap pediq sebagai kifarat. Ndeq enten saq ndeq mauq karyayang sembahyang Isya secara berjamaah. Sembahyang oleq inggas magrib hatta tali'al fajri, sampai waktu subuh. Kenten hukum mediq. Cuma gara-gara saq ndeq mauq sembahyang Isya secara berjamaah. Para jamaah senamian. Kelanjutan pembahasan Imam Ibnu Hajar. Baruq nika, baruq judul doang. Kelanjutan, wa syuri'at bil Madinah. Sembahyang berjamaah nika mulai tesyariatan, mulai teperintah sida-sida Allah Ta'ala. Suahan saq Nabi laiq Madinah. Sementara Nabi ngadeg laiq Mekah selama 53 taun. Oleq perintah, oleq terimaq perintah sembahyang Nabi, oleq masih ngadeg laiq Mekah. Leq Mekah oleq terimaq perintah sembahyang. Ye nu suahan saq 10 taun 3 bulan telantik tejarian sebagai utusan isiq Allah. Nah, laguq selama laiq Mekah saq 53 taun, ndeq nuah karyayang isiq Nabi ataupun para sahabat sembahyang secara berjamaah. Ande ndeq suahan hijrah ojok Madinah, tun taoq mulai Nabi, iraq sahabat, iraq umat jalani sembahyang saq lima waktu secara berjamaah. Napi penyebab ampuq ndeq karyayang secara berjamaah oleq Mekah isiq Nabi? Li qahris sahabah biha, lantaran isiq saq sahabat laiq Mekah waktu nika dalam keadaan menghadapi kekerasan. Ndeq bani siq dengan kafir. Lamun yaq jalani sembahyang berjamaah, yaq tegempur isiq dengan kafir. Isiq saq posisi dengan Islam selama Nabi leq Mekah adalah minoritas atau lebih sekediq ketimbang Nabi suahan saq pinah ojok Madinah. Nika ilat. Hingga basan Imam Ibnu Hajar, wa syuri'at bil Madinah la bi Makkata. Sembahyang berjamaah nika tesyariatan suahan Nabi hijrah ojok Madinah, ndeqen oleq waktu Nabi ngadeg laiq Mekah. Wa aqalluha imamun wa ma'mun. Paling kurang ampuq tanggep dengan sembahyang berjamaah, adeq araq sekeq imam, araq sekeq makmum. Leq dalem kitab Syarah Anwarul Masalik tesebut, sampe-sampe walaupun ukuran amaq bekeq anak doang berjamaah, nike teanggep berjamaah. Atau sekeq dengan mame berjamaah bekeq sebiniq, teanggep muah berjamaah. Lantaran cukup syarat, ye nu sekeq imam, sekeq makmum. Betul lagi ni lebih lueq amat. Napi dasar hukum tiang matur maraq nike? Nike berdasarkan hadis Nabi saq bemanik, "Al-jama'atu imamun wa ma'mumun." Sembahyang berjamaah senuq basen adalah cukup sekeq imam, sekeq makmum. Wa sunna li shaimi Ramadhana wa ghairihi tasahhur. Ngiring lanjutan masalah puase. Tesunatan langan laiq tiang pelungguh sami saq nyengke laloq jalani ibadah puase laiq bulan Ramadan. Wa ghairihi, atau ibadah puase selain Ramadan. Maraq enten puase nazar atau puase kifarat. Semenuan juaq puase sunat. Napi saq enten tesunatan? Tasahhurun. Eaq bekelor sahur. Napi maknan bekelor sahur? Ngelor sahur nike maknan bekelor tengaq malem. Bekelor tengaq. Nike hukum sunat. Artin, apabila tiang pelungguh sami bekelor sahur laiq tengaq malem, baik leq waktun te saq jalani puase Ramadan atau puase selain Ramadan, nike tiang sami tepaicayan tepahale. Jadi nyahur nike doang pahale, lantaran berhukum sunat. Napi dasar hukum dengan tesunatan ngelor sahur leq dalem saq puase? Li khabaril Hakim, nike berdasarkan salaq sekeq hadis saq riwayatan isiq Imam Hakim radhiyallahu anhu. Napi base? Ista'inu bi ta'amis sahari ala siyamin nahar, wa bi qailulatin nahari ala qiyamil lail. Base. Pade tulung ngediq saq puase kenjelo laiq bulan Ramadan atau laiq puase sunat misal. Pade tulung ngediq isiq mangan sahur, base. Artin, lamun tiang pelungguh sami ngelor sahur, ie isiq tengiring bantu diq te saq lemaq aru waktun tejalani puase nike, adeq sandeq aru. Adeq te saq beridap sehat, seger, ndeq lemes leq dalem te saq jalani ibadah puase saq kejelo. Nike hikmah, manfaat langan laiq ngelor sahur. Nah, sangkaq baun teuji, tecobaq base Nabi niki silaq. Tengiring cobaq semalem umpame ndeq tengelor sahur sengaje. Mulai meq aru yaq tekariayang puase. Insya Allah, laiq jelon te saq kemalem nike ndeq tenyahur. Yaq teru lemes, kurang sehat idap rase ndeq jalani ibadah puase. Tebanding lamun te saq ngelor sahur uleq kemalem. Wa bi qailulatin an-nahari ala qiyamil lail. Semenuan juaq pade bantu diq saq kemalem sembahyang malem, isiq idup laiq waktu qailulah. Lueq langan laiq tiang pelungguh sami saq kurang kenal waktu qailulah. Waktu qailulah nike sekeq waktu kenjelo, saq apabila temen sare leq waktu qailulah nike, walaupun sekedar araq 15 menit, terasen tengoneq puas idap engke mesaq. Sehingga saq kemalem gelah di dalem te saq yaq jalani sembahyang-sembahyang sunat. Lamun leq pondok-pondok pesantren sebagian kadang teterapan. Tipaq seluruh santri adeq saq tetep amalan saq tearanin aran pirem laiq waktu qailulah. Nah, jari bekelor sahur nike adalah ie siq tengiring tulung ngediq. Langan leq rase lemah, lemes lesu saq yaq jalani puase kenjelo, sementare tindoq qailulah laiq kenjelo, ie langan tiaq tulung ediq adeq te saq gelah kariayang sembahyang sunat laiq kemalem. Wa kaunuhu ala tamrin. Uleq dalem te saq ngelor sahur nike, tesunatan adeq te ngelor sahur isiq korma. Nike lamun araq. Lamun ndeq araq, ngiring meli, mbe lalo ajin korma. Mauq 2000 rupiah doang, mauq nika semika. Saq semika nika ngoneq ukuran tiaq kadu ya bebuka ataupun ngelolosang. Laguq maknan atur tiang saq baru. Saq kena wa kaunuhu ala tamrin, eaq ngelor sahur isiq kurma, bukan berarti harus teq sampai nyembi sepiring, bukan. Nasi endah cuma adeq naraq bae di akhir saq bekelor nika entuk isiq kurma mana-mana sebiji atau telu biji. Sunat hukum dengan nyaur isiq kurma maraq sekali dengan saq buka puasa isiq buaq kurma. Napi penyebab? Dengan saq ngelor sahur isiq buaq kurma nika, yang semakin bertenaga saq lemaq aru jalani ibadah puasa. Dengan saq buka puasa isiq kurma nika, yang semakin aru tegenti tenaga saq terkuras saq puasa sejelo-jelo. Lor kurma aru tegenti tenaga saq sempat terkuras karena sebab puasa. Leq dalam hadis lain, Rasulullah bemanik kaitan bekeq kelebihan ngelor sahur. Tasaharu fa inna fis suhuri barakat. Pada mangan ke sahur. Niki perintah. Nah, laguq perintah lain hadis niki adalah al-amru yadullu alal mandub. Perintah saq bermakna sunat. Pada mangan sahur iki kemalem. Kembeq fa inna fis sahur, lantaran leq dalem sahur senuq embasan barokatun, araq kebarokahan. Napi ruang barokah? Maraq sekali atur tiang saq baruqen, salaq sekeq barokah. Ya sebab tiang pelungguh sami, ya lebih sulit merasa lapah. Ya, coba ngiring coba ya bae. Apabila araq sekeq dengan misal, araq saq ngelor sahur jam 1. Kemudian saq lainan jam 2. Kemudian saq terakhir jam 3. Saq eaq jelap lapah lemaq aru, saq nyaur jam 1. Kemudian saq nyaur jam 2. Saq paling muri eaq lapah adalah saq nyaur leq akhir waktu. Akhir waktu jelas saq eaq murian eaq lapah. Nah, sangka, tapi basan Imam Ibnu Hajar, wa ta'khiruhu, bekelor sahur leq akhir waktu pun nika termasuk berhukum sunat. Ai wa sunnat ta'khirut tasahhur. Kesunatan langan leq tiang pelungguh sami apabila ndeq bekelor sahur leq akhir waktu. Jadi leq bekelor sahur nika doang dua pegawean sunat. Pertama, nenten saq ngelor sahur sunat. Kemudian lamun tekaryayang bekelor sahur nika leq akhir waktu, nika pun juaq termasuk ulih kepahalan sunat saq lain. Nika ruan kelebihan langan lain ngelor sahur saq leq dalem bulan Ramadan ataupun ngelor sahur lain puasa-puasa saq selain bulan Ramadan. La yazalun nasi bi khairin ma ajjalul fitra wa akhirus sahur. Dengan saq aru buka puasa, tetep neq tepaicayan kesolahan, kebaikan. Artinya tepaicayan. Semenuan juaq wa akhirus sahur, dengan saq akhiri taoq ngelor sahur. Kak lamun Nabi nika, lamun ngelor sahur Nabi, ukuran jarak saq ngelor sahur bekeq araq subuh nika adalah wa kana qadru ma bainahuma khamsina ayah. Ukuran ande noh ngelor sahur Nabi, membaca ayat, 50 ayat, langsung araq subuh. Nika jarak antara bekelor sahur Nabi bekeq subuh. Berarti sangat kotor taoq ngelor sahur lamun Nabi. Antara memang maraq nika lah enten tiang pelungguh sami anjuran isiq agama, baik nika berdasarkan fatwa ulama ataupun berdasarkan hadis Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, laguq leq dalem desak akhir ngelor sahur nika, ما لم يقع شك. ما لم يقع في شك. Selaman ndeq ragu leq dalem saq akhir nika. Ndeq ragu bahwa mun saq bareq ndeq wah subuh. Nah, sangkaq apabila ente ragu, masih ndeq waktu ente ngelor sahur. Apabila ente ragu, lebih baik ndeq ngelor sahur, pesan agama. دع ما يريبك إلى ما لا يريبك, pesan. Pada tinggalan ape saq raguan. Pada gawe ape saq ndeq pada raguan. دع ما يريبك, tinggalan ape saq muni raguan, إلى ما لا يريبك, pada gawe ape saq ndeq ragu. Nah, sangkaq apabila ente ragu kaitan bekeq waktu ngelor sahur nike, lebih baik tinggalan ketimbang bareh, mutetu misal nyengke laloq saq ngelor sahur, sementara dengan nyengke laloq sembahyang subuh, berarti gagal hukum puasa lagi. ويحصل ولو بجرعة ماء. Isiq muraq pahala, basen Imam Ibnu Hajar, termasuk berhasil ngelor sahur. Artin termasuk sampun tiang pelungguh sami pulih pahalan ngelor sahur nika, ولو بجرعة ماء, sekalipun isiq ngelor sahur nika araq selegek aiq putih. Apatah lagi isiq selainan. Sekedar aiq putih segelas isiq tengiring ngelor sahur, nika termasuk pulih tepahalan sunat langan leq ngelor sahur. Napi dasar tiang matur maraq nika? Nika berdasarkan hadis Imam Ibnu Hibban. Napi basen? تسحروا, pada mangan sahur ke basen. ولو بجرعة ماء, sekalipun sekedar isiq selegek aiq putih. Para jamaah senamian, mudah-mudahan bermanfaat ngiring jawab usul saq. Usul tema sebenarnya sawi araq empat. Lantaran inggas ngaji araq jamaah saq ngulahan sama usul dua. Sengaja tang ringkes sebentuk jawaban saq oleh uwi. Nanti saq baru dijawab meke empat mangkin niki. Sengaja tang ringkes bentuk jawaban. Kemudian uwi araq masukan lain sebagian jamaah. Pesan jamaah. Lamun bau jaq dendeq ensah, Kak Tuan doang yaq tama usul. Lantaran jamaah bini saleq murin pun kadang araq ensah mele tama usul isi. Nah, laguq enggaq isiq tang jawab, oh, meninte menu jaq isiq tang kene. Uli misal araq langan leq jamaah bini saq kayun berhajat yaq tama usul, laguq ndeq mauq leq waktu desaq jawab usul. Bau bareh gas pengajian ulahan tiang yang catet usul. Atau bau nulis oleq gedeng masing-masing. Kemudian bau sempai telangan kanak ngaji saq bilang bian-bian gas. Saq ngiring rete, terimaq napi ruen saq mun tekayunan ataupun hajatan di dalem saq ya tuang. Para jamaah senamian, usul saq uwi saq pertame. Berembe hukum sekeq dengan dening kesunatan rejaq apabila teteme masjid yaq sunat sembahyang tahiyat. Laguq berembe hukum sekeq dengan nun dateng leq masjid ternyata imam nyengke lalo udeq baca khutbah. Berarti jamaah nika kemudian dateng ke masjid. Wah, ndeq mauq fadilah maraq basen Nabi, ya. Fadilah dengan lampaq bejumat nika dan paling aru maraq pahala dengan korban onte. Lamun tengarian malik maraq pahala dengan korban sampi. Tengarian malik maraq pahala dengan korok bembeq. Tengarian malik maraq manuk, tengarian malik maraq teloq. Nah, laguq lamun wah tengeriang siq nike jaq kosong, ndaraq mauq fadilah sembahyang. Sembahyang Jumat kehadiran nike ndaraq fadilah. Mu berembe lamun dengan nike hadir sementara imam nike lalo udeq baca khutbah atau usulan. Apakah dengan saq dateng kemurian nike lebih solah? Tukun indeng, tukun langsung indeng khatib baca khutbah, ataukah yaq sembahyang sunat tahiyatul masjid dulu, padahal telat. Basen ulama di dalam Syarah Anwarul Masalik. Fa in dakhala syakhsu wal imamu yakhtubu. Apabila sekeq dengan tame masjid, sementara wal imamu yakhtubu, imam nike lalo udeq baca khutbah. Aw wa huwa jalisun 'alal mimbari, atau imam wah tukun congok di atas mimbar taoq saq yaq baca khutbah. Artinya kan dengan nike udeq baca khutbah sama dengan nike misal. Tapi basen ulama, shallat tahiyyata, sunat sembahyang tahiyatul masjid. Lebih baik sembahyang sunat tahiyatul masjid. Tindiq langsung tukun. Cuma wa yukhaffifuha. Di dalam saq gawe sembahyang sunat tahiyatul masjid, sementara khatib nike lalo berkhutbah atau khatib nike lalo di atas mimbar, dengan nike adeq engkaryayang sembahyang sunat tahiyatul masjid ala takhfif, ringan-ringan. Artinya jelamaq dan karyayang. Mula biasa berayat, uiq-uiq waktu ndeq terlambat, petelang ayat. Mula waktu i'tidal, mula lanjutan i'tidal siq kalimat mil'us samawati wa mil'ul ardi sampai akhir, laguq papah tadah saq maraq nike jaq, petelang kalimat nike cukup ngendah sami Allahu liman hamidah. Samula uiq-uiq waktu lampaq aru jok masjid lamun tahiyat, mun kadu tahiyat belo, meromboq malik isiq bacaan sunat Allahumma inni a'udzubika min azabil qabri sampai akhir. Laguq lamun dalam keadaan maraq nike jaq ngiring kadu tahiyat konteq mu petelang bacaan sunat. Nike maknan ala takhfif, ringan-ringan dan ngiring jalani, pokok insya Allah jalani sembahyang sunat tahiyat. Jadi tetap sunat, cuma beda dan tekaryayang, ringanan dan ngiring jalani, lamun tedait imam, wah nike lalo berkhutbah, atau imam wah dait lalo mimbar taoq saq berkhutbah. Berbeda malik, apabila sekeq dengan dait imam, wah nganjeng ya karyayang sembahyang Jumat, karya iqamah. Makmum nike jaq engkah tesunatang sembahyang sunat tahiyatul masjid, juaq ndeq tesunatang ya sembahyang sunat qabliyah Jumat. Tapi penyebab pokok saq mauq fadilah iring takbiratul ihram imam. Ke jawaban saq kedua, berembe lamun sekeq dengan nike lalo saq to bale, mu dateng temuen dengan saq to deket bale, ngucap salam dengan nike. Laguq toq ngucap salam, saq mun ucapan salam siq temuen nike dengan saq ngepe bale, ndeq dengan saq tukun leq lawang. Jadi beda bale. Bale A toq ngucap salam. Mu saq bejawab adalah si B. Waalaikum. Saq jari usul apakah mauq pahala kalau ndeq? Dengan si B saq bejawab padahal ndeq niat ucapan salam siq temuen. Basen Imam Nawawi dalam kitab Al-Azkarun Nawawi, "Wattafaqa ashabuna ala annahu law radda ghairuhum lam yasqutir raddu anhu." Apabila araq sekeq ucap salam ojok balen si A, berarti si A nike saq ucapan salam. Tau-tau saq bejawab si B, "Waalaikumsalam." Jawaban si B nike ndeq neman bau guguran kewajiban jawaban si A. Kembeq lantaran dengan nike ucap salam untuk si A, laguq saq bejawab si B. Sehingga jawaban siq be saq kena waalaikumsalam ndeqman bau guguran kewajiban si A yaq bejawab. Nah, sangkaq, bal yajibu alaihim ayyuraddu, wajib langan si A saq ucapan salam. Ya, bejawab malik kena waalaikumsalam. Ndeq bau jari jawaban salam si ucapan salam, jawaban salam si be. Ya laguq anden jariang si A misal. Apa unin si A? Aru ndeq ke jawab salam dengan seni. Wah tejawab salam si be baru. Iya wah jari jawaban. Fa in iqtasaru ala raddi zalik al ajnabi asamu. Apabila si A mun anggap jari jawaban salam temuen isiq jawaban si B, ia empuk ndeq bejawab nike, nia si A asamu, si A nike berdosa. Mbe nampuk berdosa, lantaran ndeqman bau gugur kewajiban jawab salam temuen, tanda sebab jawaban dengan lain. Kedua nisi dan sandara fungsi jawaban salam tiang pelungguh sami. Nah, laguq masalah pahala ya tetep pahala. Kembeq lantaran enten saq jawab salam kena waalaikumsalam, nika berarti nyengke lalo tedoa dengan. Pertama, tedoa dengan saq nyengke lalo ucap salam, doa dengan seluruh dengan Islam saq beriman, doa tejin saq jadi tetep mauq pahala. Cuma jawaban nika ndeq bau guguran kewajiban jawaban dengan saq teucapan salam. Jawaban usul saq kedua. Dasar adalah kitab Al-Azkarun Nawawi. Kemudian, usul saq ketelu. Maraq sekali pembahasan saq uiq. Apabila araq sekeq dengan tame masjid, kemudian dalam keadaan ndaraq wudu. Dengan nika tesunatan genti sembahyang sunat tahiyatul masjid isiq bacaan subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim empat kali. Saq jari usul, araq jaq wudu. Laguq lalon tengaji misal laiq sekeq masjid. Contoh maraq pengajian saq araq Durian mangkin bilang dia. Kemudian, benten nine, mun taek masjid, laguq ndeq cara jauq telekung, ndeq cara jauq salantang. Laiq lamun ndeq sembahyang, ndeq nia idap, laiq dengan lueq tun. Apakah bau ndeq yaq genti isiq kalimat saq baruq, sementara dalam keadaan wudu? Basen ulama juaq dalam kitab Al-Azkarun Nawawi, dalam bab salat Jumat, bab tame masjid, "Man dakhalal masjida falam yatamakkin min salati tahiyatil masjid." Sai-sai tame masjid, laguq dengan nike ndeq memungkinkan yaq karyayang sembahyang sunat tahiyatul masjid, imma li hadasin, baik karena berhadas dengan nike ndaraq wudu, au li syaghalin, atau karena kesibukan, au binahwihi, atau karena sebab penyebab lain. Maraq sekali saq baruq, ndeq cara jauq telekung, ndeq cara jauq salantang, atau ndeq semeng siq dengan lueq. Napi basen ulama Imam Nawawi, "Yustahabu ayyakula arba'a marratin subhanallah." Dengan nike tetep kesunatan yaq baca kalimat subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Tetep bau jari pengganti sembahyang sunat tahiyatul masjid, sekalipun dengan nike dalam keadaan wudu. Usul saq terakhir, napi hukum sekeq dengan apabila dengan nike benazar? Lemaq lamun sehat anak, ya Allah, benazar lalu ziarah makam. Mu apakah baun bayah nazar kesenu pokok nojok makam? Nika tergantung. Nika tergantung muayyin atau ghair muayyin lapas nazar. Napi ruan? Lamun lapas nazar nika muayyin tertentu. Lamun sehat anak, ya Allah, kaji benazar ya iraq lalu ziarah ojok makam nyatu. Nika tertentu. Ya Allah, lamun kaji sehat, ya kiraq semamang ke lalu ziarah ojok makam almaghfur Rahimahullah, Bapak Maulana Syekh leq Pancor. Nika tertentu. Wah, tentu lah ini jauh. Nika jaq ndeq kanggo tegenti ojok saq lainan. Ya Allah, lamun lulus anak ke kaji benazar, ya jauh ojok ziarah ojok makam Tuang Baloq, makam Datoq Lopan, makam Ketaq. Berarti nika tertentu. Nika ndeq kanggo tegenti sekali. Nah, berbeda lamun berbentuk ghairi muayyan di dalam saq benazar. Ya Allah, lamun kaji sehat, ya kaji benazar, ya ziarah ojok makam Tuan Guru. Makam Tuan Guru. Ndeq tentuan apakah Tuan Guru ni atau Tuan Guru enu. Nika jaq mbe-mbe lai makam bau tebayah sebagai nazar. Semenuan jua ziarah kubur misal. Ya Allah, lamun kaji sehat, benazar ya lalo ziarah kubur Montong Bila, tertentu nika. Ziarah kubur Selungkep, tertentu nika. Nika jaq harus sesuai maraq dan laguq lamun secara itlak, makna ndeq secara tertentu ucapan dalam benazar, lamun kaji sehat, ya Allah, kaji benazar ya lalo ziarah kubur doang unin. Artinya apa? Nika berarti nazar dengan nika kanggo tebales, kanggo tebayah laiq kubur. Jadi tergantung ucapan. Apakah nazar nika muayyanin atau ghair muayyanin? Nika jawaban tiang, mudah-mudahan bau siq terima timpang pelungguh sami sami. Mungkin araq usul. Berembe andin salah sopoq dengan bedoe dengan toaq sakit atau toaq sehingga mati. Nah, untuk sementara sudah jelas, ndeq tao gawe, ndeq tao puasa atau sembahyang waktu sakit atau waktu toaq niki. Nah, berembe hukum leq anak niki, hukum wajib kah untuk badaqan puasa atau sembahyang? Andin wajib, embe bagusan gawean apa syukuran fidyah atau badaqan langsung? Nah, cuma niki, Pak Ustaz. Terima kasih. Baik, araq malik, saudara. Baik. Insyaallah, mudah-mudahan sehat dan pengiring jawab. Para jamaah senamian, julu nuiq sekali nara salah sekeq jamaah tiang tamaan keluargan amal. Tamaan inaq amaq papuq baiq waris kadang, termasuk almarhum Selaki Base. Pokok senugaq keluarga muni, ye muniatan isiq amal untuk madrasah. Kan laguq ye saq lupaq kan lemaq. Mawanan nike laiq kesempatan mangkin niki, niat laiq zikir atau qiraah Fatihah tiang ini, ngiring niatan dengan laiq keluarga, dengan jamaah nike secara keseluruhan, ke niat pertama. Pahalan zikir ataupun qiraah itu kan pengiring niatan keluarga jamaah nike. Termasuk endah untuk jamaah saq tamaan keluarga nike amal. Saq kedue, juaq sampunan terupaq niatan inaq amaq papuq baiq waris.